Yén kéné. Dia ngalih nak lugu di ngadep carik kan ci. Di gumi kan nak mula ada, ada nak ngadep, ada nak meli. Nak meli makacang, ada nak ngadep, nunyan beli ya. To yén tadi ci ngelah waris ngadep ci, panak ci yang pilihan apa bang ci? Wah, ba tuyung ngadep, padahal tuyung ngadep ya. Ngelah panak pang liu, ngelah waris pang liu, kalian mati dong, sing mau di pengadilan maperkara makalangan carik. Alahan adep, nasi malu napa begarang nih. Wah, kenapa nak wah banyak aman rukun yang bidan. Jadi semua lengah, semua lengah nih. Yén cai bang waris kén lelingsir itu dadep eh. Penting kén pis. Ya, lihat. Sertifikat carik itu apa ke bank? Ilihin pis. Mayah apa ngon? Carikné olah. Hasilné angon mayah di bank, sisané angon ke hidup sehari-hari. Ngerti itu tak ada, pe. Ngerti, Ci? Tunggu jangan sih ngerti. Carik pemadap jalin sertifikat. Ci marung urin wae. Tiba carik wa madep. Ya pidan ae.